2009, звезда Севера 2011. Но просто мусо Шаркан нылаш. Ксения Воронцова, пумитаськом, эшъёс! Нош тӥ, апайёс, куганъёстэс сак эскере, улысты кошкозы шуэ. Мар со сыӵе крезьгур? Мар кулэ эктон-пуктон понна? Кызьы пӧрме туж серемес учыр? Ваньмыз со калыкъёс пӧлын ик тодэ. Шимес толэзь пала ми быръим дунне адямиез тӥледлы. Милем кыдёке список но сётӥзы вал. Ваньзэс соосын тодматыны тӥледыз косӥзы вал. Пётр Палканкин. Алексей Шкляев. Вячеслав Ар-Серги. Леля Панченко. Сергей Максимов. Silent Вугур, пе. Да, ну, таосыз сярысь трос веранэз ик ӧвӧл, малпасько. Машалэн бур лопаткаез Галихановлэн ымныр посудаез лэсьтэмын ни. Та минутэ, та сцена вылэ шумпотонме возьыны быгатытэк ӧтисько пичи калыкъёслэн Евровидениязы кыкетӥ инты басьтӥсьёслы, Silent Вугур группалы. Тани соос, эшъёс, потӥзы ни. Пӧсь кичабонъёсын пумитаськом Silent Вугур группаез. Эй! Ӟечбуресь! Оля Смирнова, ас дунне коллекциеныз. Ну, малпасько, таӵе шуныт котырын вуиз дыр «Дунне адями 2011» премиум акциялы йылпумъянъёс лэсьтыны. Со понна та сцена вылэ ӧтиськом уйпал Кизилиысь вуё шумаськонысь вормисе потэм Ксения Воронцоваез. Пумитаськом! Озьыен, эшъёс, дунне адями 2011 луиз Silent Вугур группа! Эшъёс, мынам кык кыл гинэ вераме потэ. Мон малпасько, вообще тӥни та вормонъёс, кудъёсыз вань отын, токма гинэ ӧвӧл шуыса. Со тӥ понна, удмурт калык понна и асьмелэсь удмуртлыкмес ӝутон понна. Эшшо но эшшо тӥледлы вормонъёс на, Silent Вугур. Молодцы. Тау, ушки. Тон но вормы. Туж бадӟым тау тӥледлы, эшъёс, куарадэс сётэмды понна, Silent Вугур понна. Тужгес но бадӟым тау вормонзы соослэн. Италиын вормонзы соослэн так себе вал. Нош дунне адями соослэн зэм но дунне адями. Дунне адями 2011, Silent Вугур группа. Анатолий Галиханов, Светлана Ручкина, Гриша Степанов но Владимир. Yeah! Электроники диджейс. Кстати, милям выль футболкаос тани, адӟиды дыр луоз, ми соосты ӝыны ар лэсьтыны вырим. Эшпалан сылэ Леля Панченко. Со тоже номинировать каремын вал дунне адямие, но ӧз поты, тӥни со гад вормиз тӥни со премие, соин ик со... Мон со гад. Эля Панченко тырись туж трос коньдон, мед Порозмакс рекламировать кароз шуыса. Да. Соин ик милям али бюджет но бадӟым, ми басьтӥськом али газелька, гожтэмын мос Порозмафия озьы. Короче, мон эшшо жади ини, улица мыноно дыректыны, малы ке шуоно калык витё, кумиръёс витё, Заканчивай. Авто, да, заканчивай, в общем. Туннэ ортчиз дунне. Короче, Софронов, пошёл ты нафиг. Гажано эшъёс, котьку но ветлэ удмурт дискотекаосы, малы ке шуоно удмурт дискотекаос котьку но ортчо Порозмафиен, нош Порозмафия со самый крутой организация. Творческая группировка Порозмафия бен озьы туннэ ортчытӥз. Всё, заканчивай. Быдтӥськом, да, в общем, ваньмыз туннэ классно вал, витиськом тӥледыз следующей дискотеке. Кебит возьмась Awards, блин, сейчас скажу ещё, в январе кулиськоз. Туж бадӟым тау тӥледлы ваньдылы.